Wah, lantak lu ko bangak-engak aja. Iko takah ko. Oh, iko tintek sano patang ko ya. Lapak ya, kanyang. Lah kalah urang, aniang-aniang je lai. Ai, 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 alah. Suaro tu urang nak ado dah tim ses tu. Batikai je dia. Nan penting pitih kan dapek. Oh, kah? Do. Induak-induak zaman kini, tak tahu cik Allah aja doh. Karajo iko awak disuruah lai. Dulu inyo mangarajoan sado ko mah. Pandai manggayanyo. Kalua tu sabanta, tahan di awak di lua tu. Awak mangamen sadonyo. Bang, pai lu, Bang. Sasak ah. Ha? Pai, pai. Kama? Apo ko ha, urang pai ngagas-ngagasnyo ha? Antah ha lo, dah ngina-ngina lo. Pai lu. Tu karajo di rumah balakang tu lah salasai tu. Kalua je, lah manggaya lo ah. Kama lai? Pai. Kama pai kama? Pai ka Pariamanan tu ha. Manga? Ado partamuan. Partamuan-partamuan apo lo lai ko? Abang ni, ayo, biar panjang sajo yo. Eh, tahu ndak? Kini ko aden maweh sado. Manyapu aden, manyuci aden. Ko mamasak aden lo kini ko mako. Ko lah kalua lo ya. Eh, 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 baitu etong baa karajo bang kini ko nampak e ko mah. Nan manyucian baju bang ko dari ateh ka bawah, singlet bang, kolor bang, sarawa bang ah. Sado lahia tu aden mancuci. Nan mangamehan anak ko ha, aden sado lahia ko. Bang tingga mangamehan rumah aja nyo ko ha. Dari pagi sampai ka malam dak santi-santi karajo den doh. Kini lo baituang-ituang bang. Si pitih kan aden? Magiah pitih kan aden? Ko ka pai ka aden lo magiah pitih ko mah. Eh, baetong-etong jo baru lai. Alah dikecekan. Pitih bang tu mah ko nak jadi samba, ko nak jadi bareh, ko jadi nasi, ko ha, nak ado guno pitih bang tu doh. Sado lahia masak ko ha. Mancuci baju, mancuci piriang, mambali paralatan rumah, token, listrik, sado lahia tu ha. Ha. Bang, kalau bang pikia bang makan lapau sahari bara tu. Gaji bang kasih bang gadang. DPR bang. Iko jo tarakhir bang magiah pitih minggu patang, minggu kini dak ado lo. Ongeh lo gaya bang. Babaco-baco lo lah lamo. Kok iyo satiok hari magiah pitih ko ha. Minggu kini ma pitih eh? Ma pitih minggu kini? Ndak doh kan? Bang dak bakarajo minggu kini doh. Mancari lu nah, ngaipo ko nah. Ndak bakarajo mangko jo bang disuruah kuliliang palaman, manyapu rumah. Kok ado karajo bang aje? Yo karajo tu dapek lah, kada pangaruah lah. Jan nangih lah bang, potong-potongan bang jo ah. Kok lu laki bini ko, ko mah. Karajo bang, awak masalah rumah nak tu karajo bang, bang aje lai. Ah, lah kama lah tu. Wah, lantak lu ko bangak-engak aja. Iko takah ko. Oh, iko tintek sano patang ko ya. Lapak ya, kanyang. Lah kalah urang, aniang-aniang je lai. Ai, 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 alah. Suaro tu urang nak ado dah tim ses tu. Batikai je dia. Nan penting pitih kan dapek. Oh, kah? Do. Oh, iyolah. Oh, iyo, patuik lah nyo. Oh, takah ko urang ko, ah. Lah cayia urang saudara dak ado kapiang ado lah dah, ceh. Ah, nasib kalau kalahnyo. Hah? Ah, bisuak kito ulang baliak. Taun katibo. Jan ka kalah seri, ndak ka ado cito tu. Tambah kalah kali nyo. Jadi juo. Iyo. Iyo, yo. Ah, jago mangalah ni, Jang, tu, Bang. Urang lah dikobok nyo tu pitih. Limo itu lo bantu aja. Awak tu sudah. Ah, disusun strategi nan baru umurnyo ko. Baa caro mangalah urang ko. Eh, nak karajo dulu, isi kawan doh. Masuak dalam tu, ah. Wak ka pai, Bang. Tahu ndak? Masuak. Den agiah pitih dari karajo den tu tarimo se lah, barado, eh. Itu pitih wak tu. Masuak lah jaleh kini lo. Kalua, kalua, eh. Manggaya, manggaya. Sado ka den awai karajo, mansan karajo awai sado. Barang, eh. Cuma lah awak bang, se mangarajo sadonyo, nak dio awak manga dah. Awak mangambek sado ka tuanyo. Bang, sado bakarajo. Cuci ke baju kito, ah. Masak ke nasi. Bila? Ajuah lai ko, ha. Oh, iya. Alah kacau ampok, rumah kemode ko, yang mangatai wak tu, Jang. Tak tahu, eh, astagfirullah. Apo, apo? Apo baa caro, ah? Yo, salah emosi ya, tibo lo, Bang. Astagfirullah, ndak buliah emosi, tadi dikenalkan aia, tibo disikokan aia lah. Yo, apo sih tu poin? Janji patang, ba. Janji ah. Patimo pitih urang, tapi soro ndak bagiah lah. Baa caro, ah? Bang sia? Manga bang kami? Alasan bang kami ko? Baru bahe ko, mangatua kami. Main bahe? Ah, tadi lah kan, kalau kan main bahe lah. Danga batanyo lah saketek dulu. Iyo, batanyo tu apo? Manga bang kami? Cubo bang tariah bana. Ndak minta ado lunak tu. Banyak kan muko di mah, Bang. Maaf, fokus bana ko ya. Yo, manga bang kami? Ha. Ah, manga buat ko. Yalah, katibo lo lawan bariak ko buliah. Masuak lah, masuak, masuak. Manga iko tim ses kalah utang apo? Manga, Ila. Manga ko? Bak tanyo lah. Nak tahu doh. Manga ko? Manyarang kamari. Indak manyarang doh. Baa manyarang pulo? Ko kalua laki ke? Jangan dulu jadi turang mene. Ha. Ndak asa ka berang, tantang iyo awak kalah mene tu, mene berang tu langsuang. Anak mane ko, ha. Bajanji jo awak patang. Eh, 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 bilo bajanji? Jadi bilo janji patang tu, tu? Ado awak janjian. Tapi bajanji amuah mancoblos nyo bagi soro, agi balanjo dulu. Alah bagiah, tu ndak tibo lo doh. Urang dari pitih, sia nan nak namuah? Urang elok tu tantu yo pitih doh. Urang gilo apo lai? Awak apo suruah miliah? Abak awak KTP awak jo siko doh. Baa caro awak ka mamiliah? Diusia urang awak ka lai nyo. Atau apo nan basabuik nan 10 urang di rumah tu? Basabuik 10 urang banyak di rumah tu. Ado iko, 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 iko banyak. Ah, tapi ndak ado tibo jalah, ado soro ndak ado dah. Tu adalah kanai berang nan tu, apo caro tu lai? Kan iyo basampuluah dek bang tu. Anak den tujuah ko ha. Ah, abak ciek, awak ciek, laki den ciek. Kan ado basampuluah tu. Abang mangananyo di rumahnyo, indak KTP doh. Antah anak awak ko bisa mamiliah atau indak, umua ngenek-ngenek baru ah. Model susun paku. Ado-ado je ya bang, yang tawak nan lelen tanyo yang baa ko lah. Awak mangecek juo urang ko dalam awak deh. Alah, alah, mek awak jadi ko mah. Iko kiro ko mah ya. Patuiklah rumah lamak samba patang ko ya. Pitih itu kiro ya. Apo keceknyo tu? Waden manang, waden manang, waden manang. Alah. Tukang coblos ndak ado. Tukang cari urang KTP antah di ma lo. La ilaha illallah. Bansek juo urang ko sudah nyo jagonyo. Ayo, iyolah, raso kanai kicuah aja tu. Ah, tu tan di ma KTP? Awak miliah di kota, urang ma miliah di kota lo. Anak awak lo miliah lai. Ah, jadi tu sia nan ka mambalian pitih ko lai ko, pitih lah abih. Ah, nan kanai pegang urang ko ha, baca ko lai. Oh, jadi, barang ko takicuah di nan kalam kiro ko mah. Masak kepeang bagian urang ndak batanyo doh di ma KTP doh, barang anggota doh. Antah sinan tukang sunaik ko. Urang magiah 100, bagiah 50. Ma ka dapek soro tu? Ah, jaleh kepeang, ah, kepeang tibo urang abih lai. Batuka je. Ah, tu kini bamintak ka urang liak. Ah, ko kepeang ah. Tolong piliah bisuak. Tu mamiliah, eh. Weh, kan ndak di siko miliah, di tampek lain lo miliah, eh. Eh, abang tu andi, eh. Lah jaleh rumah awak. Ndak bisa miliah siko lah. Basuo lo miliah. Sembarang dah, Bang. Eh, ko pai ko ya? Pertemuan-pertemuan lah namo, eh. Karajo nak salasai di rumah lah. Awak nan suruah mambarasiahan rumah lah, manyuci baju lah. Mamasak dah awak lo kini ko ah. Abang ado-ado dah bang ko mah. Tim ses lo bang namo ko. Nak pandai mancaliak urang bang namo ko. Cok kalah bang deh ya. Awak bini cekak gara bang ko ah. Tim ses kalera ko mah, bala ko mah. Urang ko kan ndak tahu doh, Tan. Ah, nak jaleh kito manang, Tan. Baik, Tan. Ndak jaleh tu. Kan itulah. Eh, apo lo ko, ha? Ko galak-galak surang je ko. Manga, manga. Manga, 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 muai. Ko baa kini kito, ko bakicuah je kini ko. Baa ko, manang ko. Jalan kini. Nah, di kito di nan tangga. Samo, ndak anak, minantu jo abak. Eh, dia akan mangicuah awak je. Jadi tim ses Bang samo ko? Iyo. Jadi tim ses ko aja tu, Bang. Iyo. Ma piti e? Bang anak ado se piti e? Ma piti e? Manga kini Abak, abak piti, Bang. Abak makan di rumah. Magiah piti ndak? Ma piti e? Ma piti, ma piti? Ayam patang kan itu tu. Itu dari ko piti e, ayam basapuluah. Eh, iya, iya, iya. Fakta aja baru lai. Ma piti e? Batinggan patang di tukang ayam, tolong agiahan ka Ina. Ndak ado lah urang bayia tu, ma piti e? Ah, minta tukang ayam liak. Iya. Iko ibarat sabana-sabana yo ko. Dosa makan dulu e. Magiah piti ndak, mabian surang. Awak dapek dari abang ko, ha. Sakik utak anda. Dosa makan, sapulang. Jaleh piti wak tim ses wak, makan samo-samo. Inyo makan samo surang. Nan jaleh kito manang, Tan.